Estok foos tonelada 1000 resin iha Sentru Nasionál Lojístika sufisiente atu antesipa menus ai-han iha tempu bailoro naruk. Prezidente SELEN, António de Araújo Soares relata, Sentru Nasionál Lojístika daudaun ne'e iha estok foos kuaze tonelada 1000 resin iha armazén, númeru ne'e la inklui hare-kulit. Tanba tuir António, durante ne'e SELEN rekolla hare-kulit husi munisípiu Covalima, liuliu iha Suai Zumalai, tinan kotuk rekolla kuaze tonelada 1437, ho pursentu 51. Nune'e atu antesipa ba situasaun globál no mudansa klimátika, governu hola ona medida atu antesipa fali ai-han, falta ai-han, daudaun ne'e SELEN orsamentu retifikativu millaun 5 dolar amerikanu, tanba ne'e SELEN halo akizisaun ba foos millaun 2 dolar amerikanu, husi orsamentu ne'ebé alokadu atu responde ba situasaun El Niño. Nia realsa, Timor-Leste sei nafatin depende ba importasaun, tanba produsaun rai-laran sei menus no seidauk sufisiente, maibé governu kontinua esforsu atu hasa'e produsaun, tanba normál Timor-Leste konsumu foos, tuir previzaun Ministériu Agrikultura, mais de 2000 toneladas por mês. Entaun, bazeia ba dadus husi alfándega ne'ebé Sentru Nasionál Lojístika asesu, trimestre dahuluk fulan Janeiru, Fevereiru no Marsu, Timor-Leste hatama foos por volta 35.000 toneladas. Entaun, husi númeru ne'e, SELEN kalkula tinan ida, pelumenus tenke hatama foos husi rai-liur ne'e por volta 148.000 toneladas, no bele aumenta tanba sei hasoru loron boot. Iha Narsaida, iha armazén ba daudaun ne'e, ita iha 1700 la konta ho hare-kulit. Ita iha foos. Ba iha atu responde ba situasaun, antes ne'e ita-boot sira akompaña iha situasaun globál ne'e, ida mak Médiu Oriente nian, agora ida ikus ne'e maka mudansa klimátika liuliu iha kalamidade ka dezastre de El Niño ne'e. Entaun ne'e governu hola tiha ona medida sira ne'ebé maka atu antesipa. Ba daudaun ne'e, hanoin iha orsamentu retifikativu, ita-boot sira akompaña, iha ne'ebá aloka kedas ona 5 milhões ida. Mai iha ne'e, agora iha prosesu ne'e ita hala'o hela, iha ne'e akizisaun. Iha mós, ida agora ita hahú, talvez fulan ne'e ita remata ona prosesu, iha tan akizisaun ida ne'ebé maka alokadu ho 2 milhões mai iha SELEN nian. Atu responde ba perguntas ohin ne'ebé maka hato'o. Sin, ne'e kondisi se ita iha ne'ebé stok ne'ebé maka natoon ba konsumu, ne'e la problema ba ita. Ita sei dependénsia ba importasaun ne'ebé mak boot liu. Tanba sá, tanba ita-nia nasionál kuantidade de produsaun ne'e sei menus, seidauk bele sufisiente ba ita-nia konsumu nasionál. Tanba ida-ne'e mak governu hola medida sira atu iha, atu preenxe fali lakunas ka menus sira husi ita-nia konsumu nasionál ne'e, ita tenke sira hatama husi ne'e. Tanba ita-nia ne'e seidauk bele hatama ba nesesidade ita-nia mak liuliu konsumu nasionál ba iha foos. Normál ne'e ita konsumu loloos ne'e, ita konsumu ne'e tuir previzaun sira Ministériu Agrikultura ami akompaña ne'e katak ita iha mais de 12.000 toneladas por mês. Agora, em termos de kuantia ne'e, ha'u parte agrikultura maka bele fó informasaun ne'e, mas ami atu informa de'it katak husi dadus sira ne'ebé mak ita iha ne'e, ita simu husi alfándega nian ne'e, iha fulan tolu, trimestre de primeiru, husi Janeiru, Fevereiru to'o Marsu ne'e, ita hatama iha fulan tolu ne'e por volta 37.000 tons de arroz. Se nia kalkula tinan ida, pelumenus ita hatama husi liur ne'e 148.000 toneladas. Bele iha tan, tanba nia às vezes ho loron boot, buat sira-ne'e bele aumenta ne'e por volta de to'o 150.000 toneladas por ano. Entaun, iha ne'e maka ita haree katak importasaun ne'e mós sei aas. Tanba ohin fó razaun ne'e tanba ita-nia produsaun ne'e sei menus. Sin, Prezidente, ita liga fila fali ba. Barak liu ne'e ita bele husi Suai Zumalai. Tinan kotuk ne'e nia kuaze husi nia de'it husi 1437 ne'e 51% ne'e mai husi Zumalai. Zumalai ne'e buat festa sela-sela tuir Bobonaro. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.